Doğan kardeşim. Doğan. Doğan kim yaptı sana bunu kardeşim söyle. Kim yaptı söyle. Benim bir şey. Benim bir şey. Doğan geliyor. Doğan. Doğan kardeş. Benim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Kardeşim. Yukarı. Kardeş! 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 Kendine gel! Kendine gel! Ertuğrul. Ertuğrul, evlatlarıma ne oldu? Ne oldu oğul?